sureño y querida. Hola, bienvenido. Te voy a contar una historia que habla de algo que hace muchos años ocurrió aquí. Puede ser una leyenda, o puede ser un mito, o puede ser un simple cuento o historia, como quieras decirle. En estas aguas habitaron grandes y poderosos grupos indígenas llamados Tego. Los Tego fueron desterrados por Mirónomo Crónomo, el profeta. Se dice que por estas aguas habitó un ser legendario llamado Magada. Magada, según dice la leyenda, era una especie de pez gigante que todo lo que los Dego conocían y sabían hacer era no ir a la pesca. Difiere tanto en lo que dice porque para los Dego no existía explicación para tal fenómeno. Sin embargo, otro grupo indígena que vivía más allá de las montañas, en las cordilleras de la comarca Nueve Bugle, llamado los Moin, llegaron a estas costas y vieron a aquel monstruo tan gigante que decidieron hacer una gran reunión y llamar a los más poderosos Sukia de su tiempo a ver quiénes eran y quiénes se atrevían a ir dentro del pez y herirlo. Esa era una misión suya. Una vez encontrado a los 5 guerreros que decidieron ir a esta misión suicida, les dieron hacha y medicina para que una vez estuvieran dentro del pez le cortaran y así herir al pez. De esta forma, con la ayuda del poderoso Sukia de los Moan, estos 5 guerreros decidieron ir rumbo hacia el naufragio entre el mar profundo, más allá donde desaparece el sol. De esta forma, una vez estado allí, cuenta la leyenda que un gran remolino se acercó y fundió. Todo desapareció. Una vez ya estaban dentro del gran pez, iniciaron a cortar el pez. Las indicaciones que dio el Sukia era que una vez vieran aguas de colores correr hacia dentro del pez, dejaran de respirar. Y de esa forma evitarían que el pez lo matara más rápido. Las indicaciones son simples: cortar el pez y herirlo, y luego regresar. Dentro de 7 días el pez lo escupirá a ustedes y tendrán que regresar nadando hasta la costa. Yo los ayudaré y los apoyaré, dijo el gran Sukia. Y de esta forma, todos los que estaban dentro del pez recordaba lo que le dijo el gran Sukia.